أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай езача хана чухь да вай, вайна Даьла къахетамца мархий бутт гаргабенаб. Дала из гаргабоагӀача, цунца цхьана са а къердалуш, из беза а безаш, гӀаддахачарех, дика хетачарех долда вай. Мархий бутт хьахила гарга хилар мишта да аьлча, тахан 31-гӀа дола ди да ШаӀбан бетта. ТӀаккха 31-гӀа дола ди таханара хилча, цунна теркал а даь дӀагӀоргда вай, нагахьа санна юха пӀаьраска дийнахьа ховргда вайна, 29 ди хьалдизача, лоацаргда вай из, е 30 ди хьалдизаргда хьожаргда вай. Паьто марха хургда, е паьто сарахьа марха лоацаргда, Дала аьннадале хьа, ховргда вайна из, из вай мехка цхьатарра хоам хьабергба вайга дийша наха, вайшка аьннача беса, массайола юрт лоацача беса, цхьан барт тӀехьа долаш, из марха дӀакхайкадергда вай пӀаьраска дийнахьа, из моттиг цӀаькха кердайоаккхаргья вай, кхы а пӀаьраска ди доагӀа вайна. Вай мархий бетта кечлуш, мархий бетта чухь чудолхаш, Даьлага хьоастадала деза, Даьлагара гешт дар деха деза, яхаш из моттиг массаза белгалъяьхай вай. Иштта вай тоба даь мархий бетта чухь чудахарах тара, вай мархий бетта чухь чудолхача хана вай де дезаш долча хӀамах да-кх вай сагӀа далара кийчдала деза вай. СагӀа лургдолаш, закат дӀалургдолаш. Дала Къуръан тӀа йоах вайга: «إن الذين», уж нах, «آمنوا», иман дилла нах, «وعملوا الصالحات», цӀена Ӏамал даь нах, «وأقاموا الصلاة», ламаз оттадаь нах, «وآتوا الزكاة», закат дӀаденна нах, «لهم أجرهم», шоай ял я царна, «عند ربهم», шоай Далла гарга, «ولا خوف عليهم», царна тӀа кхерам бац, «ولا هم يحزنون», уж нах гӀайгӀане хургбац, йоах. Дала царех долда вай. Ламаз мархий бетта чу дӀа а оттаду вай. Цу тӀехьа Дала Къуръан тӀа йоах вайга: закат дӀале. Ший цхьацца белхаш деш, дунен базарашца, рузкъашца закаташ доагӀаш нах ба вай, дукха миска нах ба закатага хьашт долаш. Ший-ший хӀара саго, дийша Ӏаламнах шортта болаш ма бий вай, наха юкъе ший хӀама гучадаха, кхайкаде ловш хилац дукхагӀа вола саг. МоллагӀа шийна бакъахьа хеташ вола Ӏалам саг волча дӀа тӀа а водаш, фу деш бакъахьа да аз оалаш. Иштта ший дӀадихьа дӀалуш дола закат, иштта укх шера долаш дола, сай парз закат дахьаш венав со, сай мала тӀера, сай рузкъан тӀера парз закат дахьаш венав со, согара къоабалдаь дӀаийцаре аьнна, мискагӀа бола нах, таро йоаца нах, иштта теркал беш, из закат дӀадала деза. Дала Къуръан тӀа цӀаькханахьа йоах, عز وجل: «والمقيمين الصلاة», ламаз оттадеш бола нах, «والمؤتون الزكاة», закат дӀалуш бола нах, «والمؤمنون بالله», Даьлаца иман диллаш бола нах, «واليوم الآخر», кхоана доагӀаргдолча къематденца иман диллаш бола нах, «أولئك», уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, «سنؤتيهم», царна, «أجرا عظيما», йоккха ял царна лургья оаха, йоах Дала. Дала царех болба уж дӀалуш мел бараш. Цудухьа вай аьннача беса дийша Ӏаламнах шортта болаш ба, ший-шийна бакъахьа хеташ вола Ӏалам сага дӀа тӀа а водаш, шийна юхе а хул, гаргара саг а хул, юхе вахаш а хул, дӀа а луш, царца дагавоалаш закат къаьстта укхаза дахьаш даьхка дац аьнна, из мегаш да, из яхац вай. Наха аттагӀа долаш беса, наха паргӀато хургйолаш беса. Туркхаш ба вай из болх ховш, туркхашца дӀадагавоале, миска нах мичаб цо хьаарда, безе цунна уллув баьнна дӀагӀоргба, гӀо дергда. Дала Къуръан тӀа йоах цӀаькханахьа: «قد أفلح المؤمنون الذين», уж нах даькъала хиннаб шоана, «هم في صلاتهم», шоай ламазагахьа, «خاشعون», Даьлах кхераш бола нах. «والذين هم», уж нах даькъала хиннаб шоана, «عن اللغو معرضون», ца эшаш долча къамаьлах дӀаберзаш бола нах. «والذين هم», уж нах, «للزكاة», шоай закат, «فاعلون», закат дӀалуш бола нах. Дала даькъала баьб яхаш хьехабераш закат дӀалуш бараш ба, ца дезаш дола, ца эшаш дола къамаьлах дӀаберзаш бараш ба, ламазгахьа латтача хана Даьлах кхераш бараш ба, йоах Дала Къуръан тӀа. Ламаза латташ мархий бетта чухь, кхыча хана чухь Даьлах кхераш совдаккха деза вай, ламазгахьа латтача хана. Ца эшаш дола, хьабала пайда боацаш дола къамаьлах дӀадерза деза вай, уж къамаьлаш де дезац вай. Къаьстта маьждиге хьабаьхка нахага ях аз. Наха чӀоагӀа новкъа хеташ хьоахаду, дехьа-сехьа вагӀаш вола саг, цхьацца тасбихь йоаккхаш воал, шийна дуӀа деш воал, хьехамага ладувгӀаш воал. Боккъала маьждиге хьабаьхка хилча, къамаьлаш ца деш бакъахьа да. ДӀа мел аьнна долаш дола дош дехьа-сехьа а кхухьаш, иштта вай дувца а дувцаш, маьждиге вай дагӀаш хилча, нийса дац, ладувгӀа деза. Даар ваьнгехьа диц а долташ, тӀаккха ший цӀагӀа ший дезалашта дувца деза, ший дегӀа хьаэца деза эггара хьалха. Маьждиге къамаьлаш совцадергда вай. ЦӀаькханахьа йоах Дала Къуръан тӀа. Иштта уж нах хьоахабаьча метте цу аятагахь, ламазах Даьлах кхераш бола нах, ца эшаш дола къамаьлах дӀаберзаш бола нах, шоай закат дӀалуш бола нах, цу аятагахь Ӏочакхвоалаш йоах: «أولئك», уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, «هم الوارثون», ираз эцардараш ба уж, «الذين», уж ба уж, «يرثون الفردوس», Фирдовс яха ялсмале ираз эцардараш ба уж. «هم فيها», цу ялсмален чу, цу Фирдовс яха ялсмален чу, «خالدون», даиман хургба уж, йоах. Дала царех долда вай. Уж деррига хӀамаш саггара даха ца дезаш, саггара ала ца дезаш, ламазгахь латтача хана Даьлах кхерар вай воаш хьаде йиш йолаш да. Ца эшаш долча къамаьлах вай баген доал дайтар воаш хьаде йиш йолаш да. Дала воаш рузкъа хьаденначул тӀехьагӀа цу тӀера закат дӀадалар доацачунга ле йоахац, долчунга мара. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «بني الإسلام», ислам дегӀад, «على خمس», пхе хӀаман тӀа. «شهادة أن لا إله إلا الله» яхаш долча тешала тӀа дегӀад из. Даьла цаӀ хилар тешала тӀа латт ислам. «وأن محمدا عبده ورسوله», Даьла элча Мухьаммад цу Даьла лай хилара, Даьла элча хилара тӀа. «وإقام الصلاة», ламаз оттадара тӀа. «وإيتاء الزكاة», закат дӀадалара тӀа. «وحج البيت», хьажцӀагӀа Макка вахара тӀа. «وصوم رمضان», мархий бетта марха кхабара тӀа. Бусалба дина латташ бола бӀоагӀа, пхи бӀоагӀа уж ба, цу пхе хӀаман тӀа латт ислам. Цхьа къонахчо тӀа а вена, «قال للنبي», пайхамарга аьлар цо, йоах, صلى الله عليه وسلم: «أخبرني بعمل يدخلني الجنة», со ялсмала гӀоргволаш йолча Ӏамалца хабар дувца сона, аьнна. Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: «تعبد الله», Далла Ӏибадат делахь, «لا تشرك به شيئا», цу Даьлах новкъост ма тохалахь, «شيئا», цхьаккха хӀама а, «وتقيم الصلاة», ламаз оттаделахь, «وتؤتي الزكاة», закат дӀаделахь, «وتصل الرحم», гаргало хотташ хилалахь. Хьал мархий бутт хьабоагӀа вайна. Вайна юкъе цхьацца ийгӀа багӀаш нах ба, цӀагӀара дезалца ийгӀа багӀаш хул, вешийца ийгӀа хул, йишийца ийгӀа хул. Сога туркхаша из мо моттиг хилча сагот деш оал: «Ала цу нахага, къинтӀера вала ала царга», аьле. Боккъала вай цӀераш йоахаш хилча, куц дац вайна из, хоза гӀулакх дац из. Вай ях цу хӀаранега, массанега ях вай, вай вошка ях вай. Цхьацца эгӀазло йоацаш цхьаккха саг вац, боккъала мархий бутт хьабоагӀа вайна, еза ха я, Даьла духьа къинтӀера довла ях вай. Даьла ший духьа вай къинтӀера довле, чӀоагӀа во болх ба ши даь-веший воӀ ийгӀа вагӀаш хилар. Нанас ваь ши воша ийгӀа вагӀаш хилар. Йиший воший ийгӀа вагӀаш хилар. Вай дуккха хьеха ма даьдий. Из мо моттиг я, хила йиш яц. Цу моча моттиге вайна массанена зе ду. ХӀана аьлча, Даьла къахетам ӀотӀабагӀац ийгӀа вагӀаш вола саг юкъе хилча. ТӀаккха туркхаш латт, цар сагот ду, мух хургбий хьогӀ веннача сага къа да, мух дӀакхоачаргбий хьогӀ, Даьла къахетам ӀотӀабелхаргбий хьогӀ, яхаш, вай дехар де деза цу нахага. Цхьацца ший гаргара саг ийгӀа вагӀалга ца ховш саг вац. Чу а ваха цӀагӀа, ший цӀагӀа Ӏо ца ховш, вӀаштӀехьадоале юхе да цар, цхьа кӀира ха мара мичар вайна. Боккъала къинтӀера баха вай нах. Иштта бале, кхыча беса бале, Даьла духьа къинтӀера воаккхаш, вай болх Даьлага дӀалой, вай болх дӀабехкаш йола моттиг дика я шоана. ДикагӀвар ва шо хьалха къинтӀера воалар. Даьла ший духьа мархий бетта чугӀоргдар вай. ВӀаший дукха дезаш, вӀаший къинтӀера денна долаш, Даьла ший духьа къинтӀера довла мархий бетта кечлургдар вай. Мархий бетта кечвалар даа хӀама дитарцеи, малар дитарцеи дац из. Тоба даь, Ӏайха деш дола во хӀама дӀа а даьккха, хьай нах къинтӀера баьха, хье наха къинтӀера ваьнна, Даьлацара хьай нигат тоадаь а волаш, нахацара нигат тоадаь а волаш, иштта чуваха веза мархий бетта чу. Массанега аргда вай из. Масса болчарга цаӀ юкъера ваьккха яхац вай, массанега, вошка а ях, царга а ях. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «ما من عبد», лай ма вац шоана, «يصلي الصلوات الخمس», пхи ламаз хьадеш, «ويصوم رمضان», мархий бетта марха кхоабаш, «ويخرج الزكاة», закат дӀалуш, «ويجتنب الكبائر», доккхагӀа дола къиношта гаьна воалаш, «إلا فتحت له», цу сага Дала хьайийлаш мара, «أبواب الجنة», ялсмален наӀараш, йоах. «وقيل له», цунга оалаш мара, ادخل بسلام, моаршонца ялсмале дӀачугӀо, аьнна, Дала цунга оалаш мара. Хьал пхи ламаз вай дича, марха вай кхаьбача, закат вай дӀаделча, доккхагӀа дола къинош вайга яьнна даьлча, Дала ялсмален наӀараш хьаел вайна. ЦӀаькханахьа, صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: قال لمن حوله, шийна гонахьарчарга аьлар пайхамаро, аьнна, Аба ХӀурайрата дийца къамаьл да ер, من أمتي, ший умматах, аьнна. أكفلوا لي بست, ялх хӀама хьатӀаэца сона, أكفل لكم بالجنة, шоана ялсмале хьатӀаэцаргья аз, йоах. МалагӀа да уж? قلت ما هي يا رسول الله, малагӀа да уж ялх хӀама, аьнна, пайхамарга хаьттача, الصلاة, ламаз дӀатӀаэцалаш, аьлар цо, والزكاة, закат дӀатӀаэцалаш, والأمانة, тешам дӀатӀаэцалаш, والفرج, шоай Ӏоврат лорадар, والبطن, шоай кер хьарам хӀамах лорабар, واللسان, шоай мотт лорабар дӀатӀаэца, шоана ялсмале хургйолга аз хьатӀаэц шоана, йоах пайхамаро. ЦӀаькханахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьан къонахчо хаьтта хиннад, закат дӀалой, ший рузкъан тӀера закат дӀалой, мишта да из, фу да из, аьнна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: من أدى زكاة ماله, ший рузкъан тӀера закат дӀаденна саг, فقد ذهب عنه شره, тӀадоагӀаш дола во хӀама дӀадаха саг ва из, аьлар цо. Во хӀама цох хьокхалургдац шоана, во хӀама дӀадаьннад, аьнна. Вай закат дӀателаш хуле, рузкъа бахьанца вайна миччахьара тӀадоагӀаш дола во хӀама юхатеха да вай. ЦӀаькханахьа из санна дола хьадис денад: إذا أديت زكاة مالك, хьай рузкъан закат Ӏа дӀаделча, فقد أذهبت عنك شره, цу рузкъанах хьайна тӀадоагӀаш дола во юхатеха саг ва хьо, аьнна. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: حصنوا أموالكم, шоай рузкъаш лораделаш, بالزكاة, закат дӀадаларца. وداووا أمراضكم, шоай лазараш, шоай унахош дарба делаш, بالصدقة, сагӀаца. واستقبلوا أمواج البلاء, шоашта тӀабоагӀаш бола балан толгӀенаш духьал овтталаш, بالدعاء, дуӀа дарца, والتضرع, Даьлага хьоастадаларца. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن تمام إسلامكم, шун ислам кхоачаш хилар, ислам дизза хилар, أن تؤدوا زكاة أموالكم, шоай рузкъай закат оаш дӀадалар да шоана, аьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: تخرج الزكاة من مالك فإنها طهرة تطهرك. Хьай закатах, закат дӀалелахь хьай, из закат цӀенол я хьона из, تطهرك, хьо цӀенвеш йола цӀенол я хьона из, وتصل أقرباءك, хьа гаргарча нахаца хьа гаргало тоаеш дола хӀама да хьона, хотташ дола хӀама да хьона из. وتعرف حق المسكين, мискача сага хьакъ довзийташ дола хӀама да хьона из. Лоалахочун, дехаш волчун, والجار والسائل, дехаш волчун, лоалахочун, массане хьакъ довзийташ дола хӀама да хьона, закат дӀалелахь, аьнна. Закат даларах тара мархий бетта чу сагӀа чудоагӀа вай. Дала Къуръан тӀа йоах вайга: من ذا الذي, малув, يقرض الله قرضا حسنا, юхалург Далла хӀама лургдар малув, فيضاعفه له أضعافا كثيرة, Дала дуккха совдоахаргдолаш. Ӏа дӀаденна долаш дола цаӀ дац хьона луш дар. Ӏа цаӀ дӀалой, Дала эзараш совдоахаш лургдолаш да. Вай хьалха хьоахадир-кх из. Вай мотташ яц, вай хеташ яц, вай дӀа цу Далла духьал эттача вай, цу Даьла кхеле вай дӀа а дийрза, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа вай Далла духьал эттача, вай даь долаш дола хӀама мара вай хьа а денна дутаргдац аьнна, иштта уйла хила йиш яц вай. Вай мархий бетта цхьа сом вай сагӀана лой, 700-га совдоаккхаргда вай. Цхьа гали хьоар лой, 700-га, 1000-га совдоаккхаргда вай. Вай хьадаь долаш дола дикаш Дала дуккха совдоахаргдолча метте, Дала ший къахетам гучабоаккхаргболча метте дугаш да вай. Цудухьа хьайоагӀаш йола ха карара ца а йоалийташ, е ха а е еза, из ха а е еза. Вешта сагӀа лургдолаш, сагӀийна кечлургдолаш, Ӏамал яра кечлургдолаш, ламаза кечлургдолаш къахьегаш хила деза вай. Дала Къуръан тӀа йоах вайга: وما تقدموا لأنفسكم, оаш шоай дегӀамашта, من خير, дика хьалхадоаккхе, تجدوه, из дика корадоагӀаргда шоана, عند الله, Далла гарга, هو خيرا, дикагӀа долаш, وأعظم أجرا, йоалагахьа доккхагӀа долаш. ЦӀаькханахьа Элчано йоах ший хьадисагахь: ما نقصت صدقة, СагӀо من مال, малах хӀама эшадаь ма дац. وما زاد الله عبدا, Дала ший лай совваьккха ма вац хьона, بعفو, цо гешт дича, из къинтӀера ваьлча, إلا عزا, веза хиларгахьа мара сов ма валац хьона из. Ӏа Даьла духьа гешт дича, хьа хӀама эшаш хилац хьона, хьо Дала веза хиларгахьа совваккх хьона. وما تواضع أحد لله, Даьла духьа цаӀ хьаста ма венна вац, إلا رفعه الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала цун дарж хьалаайдеш, из лакхвоаккхаш мара. Дала цу хӀамашца вай къематди тоалургдолаш, вайна ялсмале кхоачаргйолаш, вайга боккха къахетам къематдийнахьа бергболаш хӀамаш да вайна Дала хьалхадоахараш. Элчано йоах ший хьадисагахь: كل امرئ, хӀара къонах, في ظل صدقته, ший сагӀан Ӏин кӀал латтаргва шоана из, حتى يقضى بين الناس, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, махьшаре юхьъеннача дийнахьа, адаман хьоанаш хехкача дийнахьа, наха юкъе йоагӀа кхел чакхъяллалца, ший Ӏин кӀал Дала махьшаре соцаваь хургва из, йоах. Дала вай сагӀаш къоабалдолда, Дала могаш-маьрша долаш, вӀаший дукха дезаш, вӀаший къинтӀера даьнна долаш, вайна юкъе мел латта халахетар дӀадаьнна долаш, масса болча наха дикагӀа долча оагӀорахьа товр хургдолаш бесса, маслахьате долаш, Дала мархий бетта чу чудугалда вай. الحمد لله الذي فرض الزكاة على الأغنياء وجعلها ركنا من أركان الإسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد الأنام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الكرام. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إن فرض الزكاة أكيد. Закат парз хилар чӀоагӀа да из. ووعيد تاركها, из закат дӀа а ца луш дитача сага яь чӀоагӀо شديد, чӀоагӀа я. ومانعها, закат юхатохаш вола саг, عند الله, Далла гарга, مهين, сийсазваьнна саг ва из, ийша саг ва из. وإنها مال قليل, закат кӀезига рузкъа да из, يعطى عليها, цунна тӀехьа, أجر جزيل, Дала хоза маьл луш бола. ويرفع بها, закат дӀадаларца, عذاب, Дала Ӏазап юхатохаш, Ӏазап дӀаайдеш долаш бахьанех бахьана да из. ألا وإن الله, лакха вола Даьла, في غنى عنها, цу закатах вӀаьхий ва Даьла. وليس في حاجة إليها, цу закатага хьашт долаш вац из Даьла. Амма бакъда, وإنما شرعت, из Дала шариӀат даь, вайна парз даь Ӏооттадаьд, تطهيرا للنفوس المنفقين, из закат дӀалуш болча наьха дегӀамаш цӀендер духьа. حفظا, лорадер духьа оттадаьд из, фу лорадер духьа? للبلاد, наьха мохк лорабер духьа, юрташ лораер духьа. Дала из закат дӀадаларца нах а лорабу Дала, юрташ, мохк а Дала лорабу. وصونا للعباد, лаьш, адам лорадеш, من شر أهل الفساد, бохам боахаш болча наьха вонах адам лорадеш долча бахьанех бахьана да закат дӀадалар. شرعها, из шарӀа даь Дала вайна оттадаьд да, لأنها, из, السبب الأعلى, лакхагӀа дола бахьана да из, لزيادة الأموال, вай рузкъаш совдалара. Из закат вай дӀателе, Дала рузкъангахьа совдоахаргда вай. وتطهيرها, из цӀендергахьа, وحفظها, из рузкъа цӀендергахьа, из лорадергахьа, من ضياعها, зехьа доврах, وصرفها, из في طرق الضلال, тилнача харцахьа болча наькъа тӀехьа из дӀагӀоргдоацаш, из рузкъа лорадерах дола бахьана да из. وتكفيرها أوزار المذنبين, къа деш болча наьха къинош каффарат деш долча бахьанах, цар къинош дӀадоахаш долча бахьанах бахьана да закат дӀадалар. وأنها فرض, парз да из закат. من أنكره, из заката инкарло яь саг, فقد كفر, керастал даьд цо. ومن أقر به, закат дӀадала деза аьнна мукӀарло ду цо, закат дӀадала деза йоах цо. ومنعه, дӀалуш вац из, юхатехад цо. فقد فسق, фискъал даьд цо, وفجر, къа даьд цо. وكان على لسان رسول الله, Даьла Элчан метта тӀа, من الملعونين, наӀалт аьнначарех ва из. فوالله, йоах, ما نزلت آفة سماوية, сигалара цхьа ун ма дессадац, ولا ظهرت متالف برية, лаьттара долаш дола хӀама, хӀалакхулаш дола хӀама гуча ма даьннадац, ولا بحرية, форда тӀара наха доагӀаш дола зулам гуча ма даьннадац, إلا بحبس الزكاة, закат соцадар мара, عن المستحقين, из доагӀачарна из закат дӀа ца луш соцадар бахьанца мара. Цу закат дӀа ца луш соцадаро, из во хӀама адамна сигалара боагӀа бала, лаьттара доагӀар, фордагара доагӀар юхатохаш долча бахьанех бахьана да закат дӀадалар, йоах вайга. فحصنوا أموالكم, шоай рузкъаш лораде, йоах вайга, بها, цу закатаца. فإنها, из закат, نعم الحصن الأعظم, чӀоагӀа йола, йоккха йола чӀоагӀале я хьона из, хьа рузкъа лорадара. ولا تضيعوا حق الله, Даьла хьакъ доа ма де. واعملوا, Ӏамал е, بكتابه, Даьла китабаца, Къуръанаца Ӏамал е, وسنة رسول الله الأكرم, сий долаш волаш вола Даьла Элчан суннатаца Ӏамал е. واعلموا, ха, أنكم أيها الأغنياء, хӀай даьхий нах, وكلاء الله, Дала тӀаоттадаь да шо, في إعطاء عباده السائلين, дехаш болаш бола Даьла лаьшта доагӀаш болча наха, дехача наха из дӀадаларгахьа Дала шуга хьаденнад из, цудухьа шоашка хьаденна долаш дола хӀама закат дӀале, йоах вайга. فلا تبخلوا, цӀерматло ма е, بمال الله, Даьла рузкъанца, الذي, из рузкъа дар из, آتاكم, Дала хьаденна долаш дола. واشكروه, цу Далла хам бе, بالإعطاء, Дала деннача хӀаманца, цу Дала шоашта даларах, يزدكم, Дала совдоахаргда, فيما أولاكم, тӀехьа тӀайоагӀача ханагахьа. وأنفقوا مما جعلكم, Дала шоашта даьчунах нафакъа дӀале, مستخلفين فيه, Дала тӀаоттадаь, шоай доалахьа хьаденнача хӀамангахьа, шоашта тӀаоттадаьча хӀамангахьа сагӀа дӀале, закат дӀале. ولا يخدعنكم, шо Ӏехаданне Ӏеха ма долда, الشيطان, шайтӀано, йоах. بمخافة الفقر, къел тӀайоагӀаргья-кх, ер аз дӀалой-яхьа, со къе хургва-кх яхаш, шайтӀано дагатувс шоана, цу хӀаманца шайтӀанга шоаш Ӏеха ма дайта. فإنكم, шо, لم تنالوا المال, рузкъанга кхаьча ма дац шо, إلا بفضل من له الأمر, из болх ший кара болаш вола, цу Даьла камаьршалонца шуга хьакхаьча да шоана из рузкъа. Из шайтӀо кхаьча дац, Даьла къахетамца Дала хьакхаьча да из. Иштта Дала хьаденна долаш долча рузкъангахьа къел тӀайоагӀаргья яхаш, цунах кхера-кхераш, закат соца ма де, закат дӀале, йоах вайга, сагӀа ле, йоах вайга. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах: وما أنفقتم من شيء, оаш хӀама дӀалой, فهو, из оаш дӀаденна хӀама, يخلفه, шоана тӀехьале еш, тӀехьагӀа шоана пайдана долаш корадоагӀаргда шоана из, وهو, из, خير الرازقين, рузкъ луш мел волчул дикагӀа рузкъ луш вола АллахӀ ва шоана из, йоах цо. Къудси долча хьадисагахь Элчано йоах, Дала йоах яхаш: يا عبدي, са лай, أنفق, дӀале, أنفق عليك, хьона Дала хьалургда хьона. ويقول نبيك الكريم, сий долаш волча пайхамаро йоах: ينزل في كل ليلة إلى السماء الدنيا, Дала хьа мел яйтача бийсан, ملكان, ши малейк досс. فيقول أحدهما, цу шиннех цхьанне оал: اللهم, Везан Даьла, أعط منفقا, хӀама дӀалуш волчоа, сагӀа лучун, хӀама дӀалучун, خلفا, тӀехьале беркате елахь, тӀехьале елахь цунна. ويقول الآخر, шоллагӀа долча малейко оал: اللهم, Везан Даьла, أعط ممسكا, дӀадала ца тугаш вагӀачун, تلفا, цун рузкъ доаделахь, Везан Даьла, аьле. Дала Къуръан тӀа йоах: الشيطان, шайтӀа, يعدكم الفقر, къел хургья яхаш, шоана чӀоагӀо еш да шоана из. ويأمركم, шуга амар деш да шоана из, بالفحشاء, ийрча хӀаманца. والله, АллахӀ-м, يعدكم مغفرة, шоана гешт дергда яхаш ва шоана. منه, шийгара гешт дар хургда шоана, وفضلا, камаьршал хургья шоана. والله, Даьла-м, واسع عليم, ховш ва Даьла, камаьршал еш ва Даьла. فحاسبوا أنفسكم, вай дегӀамашта хьисап де деза вай, عليها, цу хӀамашта тӀа. قبل أن يأتي يوم يشتد فيه غضب الجبار, низ беш вола Даьла эгӀазваха долаш дола къематди хьадалале хьалха, оаш леладеча хӀаман хьисап де деза вай. وتعظم الحسرات, вай дехке далар доккха хургдолаш дола ди хьадалале хьалха. يوم تنادي جهنم, жожагӀате кхайкаргйола ди да из. Мишта кхайкаргья жожагӀате? أين تاركو الصلاة؟ Ламаз дита нах мичаб? أين مانعو الزكاة؟ Закат дӀадала ца тига нах мичаб? أين من أعرض؟ ДӀавийрзар мичав? حتى أتاه اليقين, бакъдар шийга даллалца. يوم يقف الظالم والمظلوم, зулам дӀадаьр а, шийна зулам даьр а, بين يديه, Далла хьалхашка соцаргвола ди да из, والأمر, болх, كله, беррига а, راجع إليه, цу Даьлага берзаргба, وهو, из АллахӀ, أرحم الراحمين, къахетаме мел волчарел къахетаме волаш ва из. فاتقوا الله, Даьлах кхера, ما استطعتم, низ ма кхоачча, واسمعوا, дӀахаза, وأطيعوا, Дала яхачоа мутӀахьа хила. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من آتاه الله, Дала, مالا, шийна рузкъа денна саг, فلم يؤد زكاته, цо закат дӀа ца делча, مثل له ماله, цун рузкъа масал даь, духьалдоаладергда цунна يوم القيامة شجاعا أقرع له زبيبتان, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа из цун рузкъа гу бергба цунна цхьа бӀегӀал хьисапе долаш, шаьра долаш, майра долаш. يطوقوه يوم القيامة فيأخذ بلهزمتيه أي بشدقيه. Мочхалаш долаш, цу мочхалца цу рузкъано лоацаргва из, ثم يقول, цу рузкъано аргда цунга: أنا مالك, хьа рузкъа да со, أنا كنزك, хьа ганз я со, аьнна. ТӀаккха пайхамаро дийша дийшар йоах Къуръан аят: ولا يحسبن الذين, цу наха ма мотталда, يبخلون بما آتاهم الله, Дала шоашта деннача хӀаманца цӀерматло еш болча наха, من فضله, цу Даьла камаьршлонах Дала шоашта деннача хӀаманца. هو خيرا, дикагӀа да аьнна ма мотталда царна цӀерматло яр. لهم, шоашта дикагӀа да ма мотталда, بل هو شر لهم, царна во долаш хургда хьона из. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Цар цӀерматло яь долаш дола хӀама къематдийнахьа царна гу бе, царна тӀахьарча хургда хьона из, яхаш, Дала Къуръан тӀа белгалдоах вайна из. Дала вай закат дӀадала, сагӀа дала, тоба де, вӀаший къинтӀера даьнна долаш, вайна юкъе мел долаш дола зӀамига доккха халахетар дӀа а даьнна, вӀаший дукха дезаш долаш, вай массадола адам вӀаший раьза хинна долаш, мархий бетта чу Дала чудугалда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.